Thank you. Malɛ, malɛ. Cia thiaŋ kɛ mal gua̱n tin ta̱a̱ yɛ thi̱n, kä cia buut kɛ mal. Gua̱n diaal in te yɛn thi̱n pek ni wa diaal. La̱rä yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ku cia ben kä line ɛn la kɔn a lät kɛ cäŋ kä bäkɛl. Wä banɛ kulɛ wä guic kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Kɛ kui̱ ŋi̱i̱c kä min bi kɔn a lat kɛ juɔk kä bemɛ. Ɣän i̱ lar gua̱ndan ni Kuoth tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ku jɛ kɔn nuŋ, ku bi kɔn lithin mɛ bi kɔn bɛ liŋ. Ɛ lithin mi gɔaa lo̱ŋ kä mi ruacɛ kɛ kui̱dɛ. Ruacɛ kɛ kui̱ ŋäcä luri. Jɛn banɛ ŋäcdiɛn go̱o̱rɔ kɛn ti̱ti̱ kɛ gua̱a̱th bemɛ. Ɛn i̱ banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lɛn i̱ lɔc tɛ̈th mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ Kuäär. Kui̱ gɔɔy kädu, kui̱ nhök kädu mi ci yop tëkda kä ci gaŋɛ. Rɛy ni̱ni da̱ŋ bäkɛl diaal ci thiak ni ɣöö bakɛ rɔ mat rɛy lɔ̱ŋ kädu kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny. Ci kɔ yop rɛy leni diaal ti go̱o̱l. Bakɛ mat ni rɔ rɛy lɔ̱ŋ kädu kɛ luaŋ bum kädu Kuäär. Ɛn yop kɔ rɛy liɛŋda kɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ. Kɛ ɣöö bakɔ luɔt ŋäc kɛ luri, bakɔ ŋa̱c. Ci ti ŋämɛ ciɛ lath kä Baibol ɛ. Kä bi kɔ bo̱th rɛy liɛŋda kɛ Yiëë thuk kädu min gɔaa. Kä biɛ bo̱th kɛ duɔ̱ɔ̱p in biɛ lat ni jɛ Kuäär. Rɛpä kɛ ŋäc mi ro̱ŋ min biɛ lat ni jɛ. Teni kɛɛl kɛ nɛy diaal tin tekɛ juath kɛnɛ diaal ti go̱o̱ri. Kɛnɛ nɛy diaal tin jal lo̱ckiɛn. Kɛ ɣöö thilɛ cäŋ kɛl mi wä baaŋ thil jal lɔaac Kuäär. Ɛn i̱ bum nɛy kɛ ɣöö bakɛ cuɔ̱ŋ bum. Rɛy rik ni diaal tin bee bum mɔ. Rɛy da̱k kä bakɛ te rɛydu tëë ni ti diaal ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ji̱ Kuɔth. Ku canɛ tekɛ mi ci kɔn ɛ liŋ wanɛ mɛ. Ya min go̱o̱r kɔn ɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c ɛ luɔt luri. Luri ɛŋu luɔt kɛn ɛmɔ? Rɛy ruac Kuɔth. Mi wä kɔn wä ruac kɛ kui̱ luri. Min luɔt luri jɛ rɛy ruac Kuɔth. Kɛ muc ti kam kɛ Kuoth. Dee kɔr thiec, ɛŋu kam kɛ muc Kuoth kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu bi kɛn a lat ɔ? Kä kɛ muc ŋuni? Ya kɛn muc luri ti̱ti̱ kɛ muc ti ci Kuoth kɛ lar ɛ jɛn ɛn ɣöö ba thup. Ba tha̱a̱ŋdiɛn ba kɛ thup kɛ kui̱ dui̱rä. Ba tha̱a̱ŋdiɛn thup kɛ kui̱ matkä. Ba tha̱a̱ŋdiɛn thup kɛ kui̱ malä. Amäni dup diaal tin ci Kuoth kɛ rialikä. Ɛn ɣöö bi na lɛt kɛ kɛ ni kɛ gua̱a̱th dee ci Adam kac jui̱r kɛ kɛ jɛ. Amäni gua̱a̱th dee ca Yecu pua̱t jiaath kɛ jɛ, jɛn ŋuɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ɛn i̱ cap Kuɔth ɛn ɣöö bɛ tekɛ naath bɛ kɛn cap mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛn cap ɛ kɛn ɛ naath ɔ, tin muc tin thopkɛ, te muc bɛɛl thi̱n, te muc dee ni wal ti go̱o̱l te kɛn thi̱n. Duundɛ ɣöö kɛn muc diaal te thopkɛ tɔ̱, ba kɛ dhil muc kɛ mi tekɛ riɛm. Kɛn muc tin lar kɛ kɔn ɣöö tëëkɛ luri ti la thopkɛ, ti la thopkɛ Kuoth. Kɛn ley ti la ka̱m kɛ Kuoth tɔ̱, kɛ ɣöö ba näk, kɛnɛ diit ci Kuoth kɛ rialikä, ɛn ɣöö bikɛ a ley ti gɔw, ti thil mɛny, kä thil mi jiääk. Ɛŋu ku Kuoth mi ce̱tkɛ nɔmɔ lɛ lar kɛ jɛ mɔ? Ɣöö bi raan ɛ ben kɛ ley mi gɔaa kiɛ dit mi gɔaa mi bɛ luɛl dueerkɛ kiɛ bɛ thop ala muc lorä kɛ kui̱ dueerikɛ. Ɛn ti ce̱tkɛ ɛn ti̱ti̱ kɛn diaal lät Kuoth kɛ ɣöö bi nɛy diaal ŋa̱thdiɛn tuɔm kä min ci Kuoth a la̱t. Ɛŋu ci Kuoth a la̱t ɔ? Kɛ kui̱ nath ji̱ dueeri. Ku bikɛ mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi kɛn a la̱t kɛ kui̱ dueeri kɛn. Ya min ci Kuoth a rialikä kɛ cam mi ce̱tkɛ nɛmɛ rɛy kakä kä Eden mi ci Adam duer. Cikɛ rɔ bath nhiam Kuɔth. Ku ci kɛn a ŋa̱c ci duer kɛ ku thuŋ da̱a̱k kɛ Kuoth. Ca ben ci Kuoth rialikä ci Kuoth ley näk. Kä ley tëë ci Kuoth kɛ näk cɛ tuacni kɛn kam kɛ kɛ ɣöö bikɛ rɔ kuɔth kɛ kɛ. Kɛn tuacni leyni tɔ̱tɔ̱ kɛn riɛm leyni mëë ca wuɔth piny. Cikɛ kɔc lɔaac jɛ kä Kuoth ɛn ɣöö cɛ kɛ jak luny kä jɛ. Mi ŋɛɛth kɛnɛ ɛn ɣöö ɛn cap ci Kuoth rialikä mɛ ɛ cap mi bikɛ kɔc lɔaac jɛ kɛ jɛ kä Kuoth kɛnɛ pälikä. Lo̱ ci la̱t ɛmɔ cɛ wee wä nhiam ɛmɛni mëë ci Yecu ben. Ɛ la̱t kɛ mɔ kɛ kui̱ leyni. Tëëkɛ ni̱n ti ci Kuoth kɛ rialikä ti la la̱t kɛ jɛ. Cäŋ mɔ ba cɔl i̱ cäŋ luel dueeri. Cäŋ luel dueeri nɔmɔ ɛ cäŋ mi la nɛy diaal wa rialikä kɛ jɛ. Bi ram mi mucdɛ nuŋ kɛ dueeri min bi ben kam kɛ muc in bi ben kam Kuoth kɛ kui̱ dueeri kɛ. Ram mi ci ben kɛ mucdɛ ala gua̱n dueeri bɛ mucdɛ bɛ kɛp bɛ rɔm. Mi go̱o̱rɛ jɛ bɛ lam bɛ dueer kɛ lam wi̱i̱ la in cɛ nööŋ kɛ kui̱ dueeri kɛ ɛ dit kiɛ ɛ dɛl kiɛ yaŋ. Bɛ kɛ lam wi̱i̱ dee kɛn dueer kɛ diaal tin cɛ lat. Bɛ yaŋ ɛmɔ bɛ näk kɛ jɛn kiɛ dɛl ɛmɔ kiɛ dit ɛmɔ. Ba riɛmdɛ ba naŋ wi̱i̱ kä. Tëëkɛ tha̱a̱ŋkiɛn waŋ kɛ kɛ wi̱i̱ ji̱ kä tha̱a̱ŋkiɛn wakä waŋ dɔɔr. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ muc kɛ gua̱a̱th i̱ kɛn Yecu ni ben ti lat kɛ kɛ kui̱ kɛn kä kɛ ba kɔc lɔaac jɛ kɛ Kuoth. Kä ba päli kɛ jek kɛ jɛ. Ley diaal in thopkɛ ca la̱r kɔn wanɛ mɛ kɛ ley ti gɔw ti kualɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö Yecu Kritho ɛn ci Kuoth rialikä kɛ kui̱ dueeri kɔn ɣöö bɛ ben li̱w kɛ kui̱ dueeri kɔn kä banɛ kɔc lɔaac jɛ kä Kuoth kɛ jɛ. Ca wee thilɛ duer kä thilɛ mi jiääk kä jɛ. A jɛn la raan i̱ jiök mɔ bi ley mi gɔaa rɛy ley ni ku bi dhil nööŋ. Bi ba bɛ näk kɛ kui̱ dueeriku la lieny kɛ ni ley ti gɔw kɛnɛ kɛ diit ti gɔw gua̱a̱th ko̱kä mi ci raan wä kɔk thi̱n. Ko bɛ duuni nɔmɔ bɛ ben bɛ dueer kɛ ben woc kɛ jɛ. Lia̱a̱ Yecu wi̱c jiaath ca wee Yecu cɛ li̱w ni mëë ka̱n ɣɔw ni cak. Ɛ ŋot ɣɔw ka̱n ni cak. Ya, ɛŋu dee kɔn ja, ɛŋu dee cop lɔcdan thi̱n nɔ? Ɛn ɣöö mi ca lar i̱ Yecu li̱w ɛ ka̱n ɣɔw ni cak. Ya kɛ thok gua̱a̱th ëë ci Kuoth ɛ rialikä ɛn ɣöö bɛ ɣɔw ɛ ti kɔn thi̱n ɛ bɛ cak. A ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi bɛ raan cak thi̱n kɛnɛ ley diaal ti thi̱n ti kɛ kɛn ti diaal ti guic kɔn kɛ ti. Kɛnɛ yuɔth ni jɛ thi̱n ɛn ɣöö bɛ raan cak cikɛ tekɛ car. Ɛ car ëë cär kɛ kɛ jɛn kɛnɛ gatdɛ. Kɛ yiëëdɛ Min gɔaa rɛl rɔ. Ci thiec ni ɣöö a ram mi bi kɔn ɛ cak kɔ mi kuël tekɛ mi wëë thɔl kɛ ɣöö bɛ lat. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɔn ɛ, ɛŋu ba lɛl ɔ? Luni ci Kuoth tekɛ cap mi cɛ lath piny a kɛn raan i̱ cak. Kä ci Yecu bä cɛ nhɔk ɛn ɣöö raan mi wëë jiɛɛn kä thuɔ̱kdu min ci ka̱mɛ kiɛ kä ruacdu min ci la̱tdɛ. Ɣän cä rɔ rialikä bä ɛn ɣöö mi cɛ thɔl kɛ län ɛmɔ, nhiamdu bi li̱w kɛ kui̱dɛ. Ci Yecu li̱w wi̱i̱ jiaath kɛ kui̱dan. Luni kɛn dee diaal dee na̱kɛ ɛ kɛn Yecu ni ben. Na̱kɛ kɛ kɛ cut Yecu. Ku ca wee jɛ ruath dɛɛl Kuɔth. Ɛn bi dueer ɣɔaa diaal, bi nɛy diaal kän. So a ruath dɛɛl Kuɔth ɛmɛ, luni ɣöö kɛ ruet diaal dee na̱kɛ ti rimkiɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ŋa̱thdan kä ɣöö Yecu Kritho bɛ ben li̱w kɛ kui̱dan ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ala ruath dɛɛl Kuɔth. Min bi kɔn rɔm kɛ wi̱dan wanɛ mɛ. Bi kɔn jek kä Nyuuth ciök 5, bäth in 9diɛn. Nyuuth ciök 5 bäth in 9diɛn. Yɛ min cɛ lar kɔn wanɛ mɛ, bi kɔn rɔm kɛ wi̱dan cɛ lar nɛ. Kä cukɛ dit mi pay cak kɛt wä kɛ i̱, ji̱ ro̱ŋni kɛ ɣöö bi ko̱l gɔ̱rä ka̱n kä bi di̱i̱likɛ lɛp kɛ ɣöö ca ji̱ näk. Kä kɛ riɛmdu bi naath luel Kuoth kɛ thuk duëli diaal kɛnɛ thuk ti gööl kɛ dor amäni ji̱ röli diaal. Min ca lar kɔn wanɛ mɛ kä mɛ rɔm kɔn ɛmɛ kɛ wi̱dan. Ya mi guic kɔn min kɛt kɛ dit. Mi loc kɔn kä bɛth ni tin di jɔk kä ji̱n ciök 5. Ya ɛn ko̱l gɔ̱r kɛ nɛmɛ. Mëë ca nyuɔ̱th Jɔ̱ɔ̱n kä cɛ thil ram mi ca jek ro̱o̱l nhial kiɛ piny. Mi dee ko̱l gɔ̱r kɛ nɔmɔ lɛp. Min ca gɔ̱r kui̱cni kɛ da̱ŋ rɛw. Ci Jɔ̱ɔ̱n wiɛ. Bi rot lɛ. Ca nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱r mi ci thil raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n amäni ɛn jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee lɛp. Ya ram ro̱ŋɛ mɛ ca jek kɛ ro̱ŋ. Ɛn ram kɛl kä ruaadɛ. Aŋa ca jek ki Kritho Yecu. Ram mëë ci ŋu lɛl. Ɛ jɛn ram mëë ro̱ŋ mëë ci ko̱l gɔ̱r kä ka̱m. Mëë lɛp di̱i̱likɛ. Ɛŋu kuël ro̱ŋ kɛ jɛ mɔ? Ro̱ŋ ŋäk kɛ ɣöö jɛn ram mi ci li̱w kɛ kui̱ kɛn kä nath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛn tin ca la̱th kä bok ɛmɛ. Mi duŋ cɛ thil ram mi ciɛ lɛp kɛn di̱i̱li da̱ŋ bärɔw. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee cop lɔɔcdan kɛ kui̱ kä tin ca dil. Kä ti ca dil ti go̱r jɛ bi kɔn kɛ dhil ŋa̱c. Kɔn ji̱ Kuɔth. Kɛ ŋu? Ko ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn bok cɔl i̱ Nyuuth ɛmɛ. Dee kɔn lar ni ɣöö ɛ jɛn bok in jɔak kä Baibol. Kä jɛn bok in ca kɔn ka̱m tin diaal tin bi tuɔɔk kɛ ni̱n guutkä. Amäni in guut puɔ̱nydɛ. Ya, bɛ dhil tuɔɔk tin ca lat ɛn wanɛ mɛ. Tëëkɛ ti ŋuan ti dɔ̱ŋ kɛn cop lɔcdan kɛ ce̱t mi nan kɛ kä nyuuth. Kä di̱i̱li ti̱ti̱ mi wä raan kɛ diɛl kuën. Wä kɔn kɛ wä guɔ̱ɔ̱r. Ya bikɛ kɔn lar tin diaal tin lɛt kɛ kɛn kui̱ di̱i̱li tɔ̱tɔ̱. Kä mi canɛ kɛ liŋ ce̱tkɛ mɔ ci Yecu kɛ lɛpɔ. Kɛl kɛɛli lät kɔn luɔ̱ɔ̱ni tin bi ben. Tin guɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ kɛ lip di̱i̱li tɔ̱tɔ̱. Ku kɔn lɛ cuɔ̱ŋ mi di rɛy waamɛ. Guiy ram mi ni duundɛ mi ro̱ŋ ɣöö dee la̱t ni jɛ kä dee car jɛ kiɛ dee ro̱ŋ ɛn ɣöö bi kɔn wi̱dan luɔc. Kä bokɛ ca kɔn ka̱m tɛ̈ɛ̈ni diaal thi̱nɛ tin ca kum. Kä ca kɛ lip kɔn ɛ jɔc. Ɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Ɣän i̱ Kuääran ni Yecu ro̱ŋɛ. Ku jɛ ram min ci kɔn duël Kuoth. Canɛ kɔ̱a̱c luaak jek kɛ jɛ. Kɛ riɛmdɛ mi ca wuɔth piny. Canɛ maar jek kɛ Kuoth kɛ jɛ. Kɛ riɛmdɛ mi ca wuɔth piny. Canɛ päli kä jek kɛ jɛ. Kɛ riɛmdɛ mi ca wuɔth piny. Canɛ tin diaal tin ci Kuoth kɛ rialikä rɛydɛ. I̱ banɛ jek. Cɛ kɛ rialikä rɛy Yecu Kritho. Kä ci Yecu min go̱o̱r Kuoth thuk mi lätdɛ jɛ. Banɛ bok mɛ dhil diɛl kuën kɛ ɣöö bɛ kɔn ka̱m tin diaal tin ci Kuoth kɛ lat wanɛ mɛ. Kɛ kui̱ nɛɛni ti ce̱tkɛ kɔn, kɔn nɛy ti tëk ti täämɛ. A cäŋ bi ri̱c jɔ̱diɛn ben mi ci Kuoth gaal. A lot ni ɣöö ci Kuoth gal kɛ ɣöö i̱ cɛ bi ben. Gal kɛ ɣöö ŋot ɛ kɛn kɔr rit kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rɛ. Ɣän i̱ kɛn döt diaal kɛn ji̱ thuk ni go̱o̱li diaal. Kɛ duɔ̱ɔ̱r duël Kuoth ɛmɛ. Ciɛ wä bi ram ɛ cu nyuur kɛ nyuurɛ. Kiɛ bi ram ɛ cieŋ kɛ ciaaŋdɛ. Kiɛ bɛ ca̱r kɛ ca̱rɛ. A thil mi dil guic. Kä mɛ ca luɛl thi̱nɛ. Luɛl kɛ kɔn kä jiäk kiɛ kä dueer. Ɛ Yecu Kritho. Ko banɛ kɔ̱a̱c lɔaac jek kɛ riɛmdɛ nhiam Kuɔth kɛnɛ pälikä. Ɛn i̱ mi gɔaa kɛ kui̱dan. Ya bok in dɔ̱diɛn in dee kɔn ɛ lɛp ɛn wanɛ mɛ. Cäŋ ciɛn ɛ wä kä bɛth bäkɛl, ce̱tkɛ ti diaal ca lat ɛ wanɛ mɛ kɛ kui̱ di̱i̱li. Jɛn min ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö min ca ka̱m Jɔ̱ɔ̱n, ram mi bi ɣä kuɛn ɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö nin ca ka̱m Jɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Jɛn min bi kɔn ɛ jek i̱ lat jek kɛ kui̱dan. Ya kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 1, bäth 29, min ca lar kɔn wanɛ mɛ. A ruac ëë ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat. Gua̱th ëë cɛ Yecu nɛn thi̱n. Ɛŋu ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat ɔ? Kɛ nɛn kɛ Yecu. Mëë cɛ lar, cɛ lar inɛnɛ jɛ. Jɛn wa dhɛl Kuɔth in bi dueer wa woc. Ya ɣɔw cäŋ car rɔ i̱ thilɛ duer. Ŋäc Kuoth ɛ gɔaa te ɣɔw kɛ duer. Kɛn dueer in te kɛ ɣɔw. Kɛ dueer in ca dieth kɛ cɛt Adam. Kɛ dueer in ci kɛn kɛ lɛ ben lat rɛy tekädiɛn ɛ kɛn. So kɛ kɛn dueer in ci Yecu ben kɛ kui̱diɛn. Ku kɛn dueer diaal tɔ tekɛ naath rɛy gɔaa. Mi wä kɛ wä ŋa̱th. Thilɛ ram kɛl mi bi Kuoth dhil cɔl i̱ gua̱n dui̱rkä. Mi wä kɛ Yecu wä ŋa̱th. Ci Kuoth duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa rialikä kɛ kui̱dan. Kɛ Yecu Kritho. Bɛ banɛ kɔc luaac jek kä Kuoth kɛ dueer in ci kɔn kɛ lɛt kɛ jɛ. Banɛ päl kɛ jek kä Kuoth kɛ dueer in ci kɔn kɛ lɛt kɛ jɛ. Banɛ rɔ rit kä jiäk kɔn tin ca kɔn tin bä kɔn raar kɛ kɛn i̱ jiec. Kɛnɛ dueer ti lät kɔn kɛ kä car kɔn kɛ kä lat kɔn kɛ. Ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ. Cap kɛn kä ci Kuoth ɛ rialikä ɛ ci kɔn ti thi̱n. Car ɛ jɛn kɛ lɔcdɛ. Kä thilɛ ram kɛl mi bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Yecu rɛy ŋäthkä mi bi te raar rɛy kɛn kɛnɛ mɛ. Bä tɛth lɔaac bä la̱r yɛn diaal. Yɛn nɛy diaal ɛ tekä lany. Ɛn ɛ ca nyuɔ̱th kɔn ɛ ni kɛ näk nɛy ni. Ɣöö ca ka̱n jek nɛy diaal dee ci ŋa̱thdiɛn tuɔm kä rim ley ni. Ɛn ɣöö riɛm Yecu Kritho kɛ ŋa̱th. Kä ti kɔn ni ti ci ben wä rɛy ŋäth kä ti kɛ Kritho Yecu. Ti kɔn a ŋa̱c in kɔc lɔaac kä Kuoth jɛ kɔn ɛ kɛ Yecu Kritho kɛ riɛmdɛ. Nhiam Kuɔth kɛnɛ pälikä. Mi go̱o̱r an wä bɛ wä kuën ɛlɔ̱ŋ. Kä kɛn gua̱th diaal ti bi wä kuën kä cio̱kä ŋuan kä nyuuth. Kɛnɛ cio̱kä dhieec. Kä bi bɛth in bäkɛl liɛn. Ɛ bɛth in dhieec, ŋa̱t, cio̱kä dhieecdiɛn kä bɛth in bäkɛl liɛn bä bi rɔw rep kɛ kuëndɛ. Kɛ ɣöö ca thuɔ̱k lɛp. Ɛ Kuoth kiɛ ci Kuoth thuɔ̱k nyuɔ̱th kɔn. Ɛn thuɔ̱k ca nyuɔ̱th kɔn ɛ. Ciɛ duŋ ram kɛl rɛy waamɛ, kä ciɛ duŋ tha̱a̱ŋ nath ni. Ɛ duŋdun yɛn ɛ diaal ni ca cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ɛ duŋdä. Mi canɛ bi jek. Ci kɔn ɛ bi car min ci pen ɛ kɔn ɣöö bi kɔn jek yɛ duŋ Kuɔth. Ɛ duŋdan. Ɛn bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ li̱eŋdun kɛ thuk ti gɔw ti̱ti̱. Kɛ ca ka̱m kɔn ti. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɣöö ŋäc kɛ kui̱ luri. Luri. Ya, kɛ kɛn ti ca ben ŋok kɛ ben Yecu Kritho. Ɛn bi kuäär te kɛɛl kɛ kɔn kɛl kaalɛ. Gua̱n diaal ti kɔn thi̱n go̱o̱li. Wanɛ nhiam gua̱ndan kɛ lam. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny lɛn i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛn thaak ɛ ci ka̱m kumɛ kɛ thuk ti gɔw ti̱ti̱. Ti ci ka̱m ku ti Kuoth cak. Ɛn i̱ bo̱th nɛy kä moc nɛy kɛ ŋäc kɛ ɣöö bakɛ luur ŋa̱c i̱ ŋu lot kɛnɛ mɔ. Kä bakɛ mi lät kɛnɛ ŋa̱c i̱ ŋu kɛ kui̱da. Kä ca kɛ pa̱a̱r kɛ ŋa, ca kɛ pa̱a̱r. Ca riɛm leyni kɛnɛ diit pa̱a̱r kɛ riɛm Kritho mi thil mɛny. Ɛn i̱ Kuoth cakɛ ci mi gɔaa lät kä kɔ. Mi cakɔ dee mi luäŋ kɛ mi cuɔl kɔ ji̱ ji̱. Kä cakɔ dee mi luäŋ kɛ jek kɛ cäŋ cakɔ ti ŋuan in gɔaa mɛ. Dee mi nɛy kɛ ŋa̱th wee wä nhiam kɛnɛ nhök. A thil duɔ̱ɔ̱r mi woc kɔ rɛy ŋäth kä mi ci kɛ col thi̱n kɛ Yecu Kritho. Kä min ci rɔ yac kɛ jek kɛ kui̱da. Ŋäth nɛy Kuäär bak wä jek kɛ wä kuac lɔaacdu kɛnɛ pälikädu. Bɛ rep ni rɔɔdɛ rɛy nyuan kä dak kɛnɛ kɔc kɔ. Bɛ rɛy dak kuäär kä bakɛ te rɛydu. Thiec ni kɛ Thabath naŋ kɔ thi̱n ɛ kɛ gua̱a̱th bee mɛ. Bikɔ bo̱o̱th thi̱n kuäär ɛmɛn tɔ bakɛ lat tɔ rɛy lɔ̱ŋkä. Kɛ luaŋ bum kädu ɛ liak kɛnɛ puɔ̱ny. Tekɛ ji̱ Kuoth cak. Thiec ti̱ti̱ diaal. Ciöt Yecu kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ.